Tere õhtust kõigile! Ma ei tahtnud kohe laulu ära katkestada, et see tundus nii selline optimistlik ja positiivne. Kohe-kohe on talv ka läbi, et esimest korda ma märkasin, et juba töölt koju tulles oli ka valge, nii et ma arvan, et tulemas on varsti kevad. Aga täna siis tere kõigile siis uuesti veebiseminarile ja jutuks tulevad meile siis koolielu töövahendite juhendid jaanuaris. Et ma arvan, et siin on vist kõik need, kes varem on juba veebiseminaril osalenud või koolielu veebiseminaril osalenud, et huvitav, kas keegi on, kes mitte kunagi ei ole osalenud, et kas me peame mingisuguseid asju siin veel selgitama või on kõik juba vanad kalad, et millega meil siis tegemist on. No nii, ikkagi on keegi, kes ei ole osalenud. Väga tore, et kellegi jaoks on see ka esimene kord. Et siis alustame jälle algusest, et tegemist on siis tegelikult koolielu portaaliga, kus on töövahendid üleval. Ja igas kuus koolielu portaali lisanduvad mõned uued juhendid. Et kas siis mõne sellise töövahendi alla, mis on seal juba varem olemas, või siis päris uued. Ja no ütleme, keskmiselt tuleb meid sinna koolielu portaali 4 tükki kuus, noh, tavaliselt paar tükki rohkem. Mina üritan muretseda, et seal oleks vähemalt 4. Ja iga kuu alguses, seekord siis näete kohe 1. veebruaril, toimub siis meil ka veebiseminar, kus me räägime nendest lähemalt. Et tegelikult tõesti need juhendid on küll kõik eestikeelsed ja hiljem ka täiesti läbimängitavad ja proovitavad ja õppijatega tehtavad, aga alati on ju hea ka koos katsetada ja vaadata. Ja tänasel veebiseminaril ka on siis kõik oodatud kuulama, kes jõuavad ka midagi läbi teha, võivad ka kaasa proovida. Ja ma arvan, et need tänased vahendid, mis on, need on päris põnevad vahendid. Esimene on siis selline juttude tegemise vahend, kus ma saan võtta pildi või video ja siis lugeda talle peale teksti. Siis see oli You Tell Story, siis Clipsummais võimaldab mul teha e-raamatuid väga lihtsalt ja mõnusalt ja lugeda teiste omi. Siis läheb meil täna koomiksi tegemiseks, nii et otsige oma nutiseadmed välja, et vaatame, kui lihtne on siis teha ühte koomiksit. Ja viimane programm on siis Tarse, mis on tegelikult ei ole just kõige uuem programm, aga kui mul koolis õpetaja Katrin Soita selle leidis, siis ta ei suutnud pühapäeva õhtul ka jätta mulle veel kirjutamata ja öelda, et see on nii lahe asi, et talle nii meeldib seda kasutada. Nii et sellised plaanid ja aega peaks meil minema siis kusagil siin kuni tund, vähemalt, et kui saab tund täis, siis mina lõpetan rääkimise ära ükskõik, kui me oleme jõudnud, aga tavaliselt oleme me siis ilusti edasi jõudnud. Ja vaatame siis need vahendid jälle üle. Minu jaoks mõned neist olid täiesti uued, ma ei tea, kuidas teile, et kas siin on ka mõni vahend, mida te kuulnud ei ole või on kõik tuttavad. Et viimasel ajal on koolielu portaali tulnud just vahendeid, mis on uued. Ja alustame siis kahest Tuulikoitjärve juhendist. Tuulikoitjärv on siis koolielu portaali väga palju juhendeid teinud ja tema leiab alati selliseid toredaid vahendeid, mis võib-olla eelkõige sobivad siis pigem algkoolile. Aga need vahendid, mis ta siis täna on, mida ma teile täna tutvustan, need sobivad ka täiesti vahet pole ülikooli lõpuni välja, ka täiskasvanutele. Ja ma panen siis selle linki, kus te koolielu portaalist leiate selle üles ja tegemist on siis selliste pildilugude jutustamisega või et noh, et põhimõtteliselt ma võtan pildi ja siis lisan talle kas mingisuguseid tekste, kui soovin ja siis on mul võimalik talle ka peale salvestada audiot, nii et pärast on mul siis selline nagu lugu räägitud, et noh, et võimalusi selleks on väga erinevaid, et kuidas õpilased võivad seda kasutada. Täna just koolis ka sattusin kahe õpilasega kokku, kes otsustasid, et selle asemel, et siis klassilist presentatsiooni teha, et nemad teevad selle asja vaikselt enne valmis ja siis lihtsalt lähevad sinna ette ja seisavad kõrval ja kuulavad, kuidas see asi käib. Et noh, see on ka võimalus, aga seda ka muidugi võib-olla ei peaks nii palju tegema. Aga ma näitan teile siis, jagan oma ekraani, et te saaksite näha siis, kuidas need vahendid ka reaalselt töötavad. Et olen siis praegu koolielu portaalis, siin on olemas siis Tuuli Koitjärve videojuhend ja tegelikult kui te lähete siis aadressile youtellstory.com,
Te jõuate sellisele lehele ja ilma, et te oleksite üldse siia sisse loginud, on siin võimalik juba lugeda raamatuid. On näha, et siin on olemas õpilaste töid, et seda kasutatakse õppetöös. No, tuli mul kohe siin Shakespeare ette. Võin siis seda vaadata. Nii. Siia on tehtud nagu lihtsalt slaidid ja ma saan ka otsida siis vastavalt kategooriale, et kas ma otsin siis näiteks mingisuguseid hariduslikke asju, mis on tehtud ja nii edasi, nii et, et on võimalik ka vaadata teiste töid. Ja kui ma tahan endale siia konto teha, siis konto tegemine käib siin üleval on selline nupp nagu sign up, klõpsen selle peal ja siis kõigepealt küsitakse minu käest, et mida ma tahan teha. Ja kui tavalistes programmides on niimoodi, et on ikkagi alati see free on nagu valitud, siis siin näete on tegelikult see 30 päeva trial, teile pakutakse kohe siis seda plus varianti, et, no, et kus on siis natukene rohkem neid võimalusi. Et meie oleme jah kasutanud praegu ka Tuuli tutvustab siis seda tasuta varianti ja kui vaadata, et mida siis on võimalik tasuta variantiga teha, et saab siis lisada pilte, videot, teksti, siis siin näete, et tasulistes variantides saab nagu kohe ilusti slaide kujundada ja teha, tasuta ei saa. Tasuta variantis on siis maksimum slaidide number 24, et rohkem teha ei saa, mis ei ole ka tegelikult probleem. Ja on öeldud, et siis pool minutit saab neile peale siis salvestada heli. Või siis saab ka lisada sellise audiofaili pärast kuni 2 megabaitise, kus on siis see tekst peal. Ja see võib olla siis kuni 2 minutit. Nii et, no, et siin on siis mõned need sellised piirangud peal, aga sellest ei ole midagi. Ja jällegi tegelikult ka see keskkond võimaldab endale kontot teha soovi korral, nii et ma login sisse Facebooki või Googlega või siis ma teen täiesti eraldi konto. Et, no, et kui ma teen eraldi kontos, ma Tärniga on siis kohustuslikult pean vanema siis oma eesnime, siin küll pidi ka perekonnanime ka panema meiliaadressi, 2 korda salasõna. Ja siis siin uuritakse, et kas ma olen ikka inimene, ma pean tundma siis siit pildi pealt ära selle arvu, nii et 210 on siin. Ja siis klõpsan sign up, mulle tuleb veel postkasti kiri ja mul ongi konto loodud. Ja mina nüüd võtan ühe sellise keskkonna või lehe ette, kus ma olen juba sisse loginud ja saan teile siis ilusti näidata, et mis moodi see asi siis käib. Et kui ma olen siis sellel Youtel story lehel, siis kõige lihtsam alustada ongi, et ma võtan siit selle self-story, et alusta siis loojutustamist. Ja mul avatakse siis kohe selline väike tööaken, kus ma saan siis tööle hakata. Et kõigepealt ma saan lisada siia slaide, näed slides, ja siis ma saan siis, mida ma saan teha, ma saan siis oma mingit pilte üles laadida. Nii, no, paneme siit. Võtan näiteks juba Peti piltidega katsetasin ühe Inglismaa show piltidega, et valin siis pildid, ma võin siit võtta ka nähtavasti mitu pilti, hoian shifti all ja valisin näiteks 3 pilti ja need laetakse mulle siis üles, et võin võtta oma arvutist pilte, siis ma võin võtta veebist, kui mul on olemas selle pildi url ja siis Flickrist. Et ma võin Flickrist otsida, et vaatame, kas seal on näiteks Bet 2016, äkki keegi on sinna pannud midagi. Peaks panema see Bet võib tähendada kõike muud, eks ole. Bet show. Nii, kas keegi on midagi pannud, ikka tulevad mingisugused muud pildid. Aha, siin ikka mõned pildid vist on. Nüüd ta ütleb, et ei ole mul midagi, ma otsis uuesti. Siis ma saan panna tekstislaide. Siit oli kõigepealt oli pilt, siis tekst. Et siia ma saan siis kirjutada mingisuguse pealkirja, esitluse pealkiri. Ja nii nagu näete, siis siin üleval on olemas ka kõik sellised vormindamise asjad. Et ma saan siin muuta seda fondi suurust näiteks, et oleks paremini loetav. Siis ma saan panna siia ka igasuguseid vajadusel linke ja loetelusid, et ta ei pea olema nüüd ainult pealkirja slaid, vaid üks kõik missugune. Ja siis ma saan panna ka videot, kui ma tahan. Nii et otsin siis kas YouTubeist või Vimeost. No, lõpsa näed slaid, praegu ma siis panin
need esitluse ja mõned pildid siia ära. Nii ja siis on nüüd, kui ma tahaksin, mul on nüüd siin näha kohe esitlused, aga ma tahaks, et see pealkirja oleks esimene, siis järjekorra muutmine ei olnud siin kas kui keeruline. Et siis ma lähen siia paremale poole, kus on siis range slide order ja klõps on selle peal. Ja siis mul on võimalik lihtsalt ilusti nihutada need, panna nad siis sellisesse järjekorda, nagu siis mina parasugu tahan. Ja ongi mul save ja siis mul on järjekord paigas. Nii. Ja nüüd siis on võimalik panna ka siit audiot peale, et siis klõps on see slide audio. Mina nüüd praegu ei hakka seda kasutama, sest et mul on mikrofon, ma arvuti kasutab teiseks otstarbeks, aga näete, et siin on justi näha, et 30 sekundit saate panna ja pikalt siis jutustada ei saa. Et on võimalik siis peale rääkida. Ja siis on veel siin see edit slide, et kui ma mingi asja peal olen, tahan näiteks midagi muuta, et see esituse pealkiri, panen selle hoopis roheliseks. Nii, siis seda saan ma kohe siis siin slaidi kaupa teha. Ja kui ma nüüd, ma tegin tõepa väiksemaks. Ja kui ma siis siin näiteks ka klõpsan edit slide, siis siin on mul võimalik panda pildile allkiri. Pildi allkiri, et midagi pildile veel kommenteerida, mis seal peal parasek on. Ja siis mul ilmub see asja siis, näete, siia alla, nii et nad niimoodi saan ma neid kavama. Ja siis, kui mul on nüüd kõik need asjad valmis, mingisuguse slaidi, mis mulle siis ei meeldi näiteks, et kui see ei meeldi, siis vajutan delete, yes, ja siis see slaid võetakse mulle ära. Ja siit ma saaksin siis ka veel, on võimalik siis panna veel lisaks tausta audio, et otsin mingisuguse kas muusika panen taustaks, salvestan veel tausta, näete 2 minutit saab ja siit saab ka kustutada. Ja siis ma saan valida veel tausta selle värvi, et mis mul siin on, et missuguse tasuta variandid on mul siin näha, kui oleks raha, siis oleks rohkem, et kas ta on siis nagu sellise paperi peal või mingisuguse muu peal, et kui mul on tegemist piltidega, siis siin natuke näha, siis ma panin sellise halli tausta. Ja kui mul on siis see kõik tehtud, siis siin üleval ma peaks panema talle veel nime, siin kus on näha siis Your Story Title, lõpsan selle peale, panen siia siis, tuleb siin praegu lihtsalt üks katse, ja siis ka mingisuguse alapealkirja, kui tahan, ja panen save. Ja nüüd siis, kui ma tahan hakata salvestama, siis pean valima, et mis kategoorias seda läheb, et näiteks hariduse alla, tahan lisan märksõnu, nii, vajutan siin nüüd save, salvestati ära ja võin ka siis valida selle preview vaate, kus siis mulle näidatakse seda, et missugune ta siis välja näeb. Et ma saan liikuda paremalt siis edasi, siin on siis näha pildid, mis ma panin ja mugavalt, nagu üks esitus või selline asi olema peab. Ja siis kui olen ära vaadanud selle preview, siis üks asja minu arvutus, ma pean vajutama korra F1 teist, et seda close'i nuppu näha, et millegi pärast ta jääb natukene varjuma. Ja siis publish tähendab, et ta on ka teistele avalik. Ja hiljem, kui ma siis oma neid storiesid otsima hakkan, siis nad lähevad siia My Storyde alla, nii et siis ma näen nagu siin siis, mis mul parasjagu siis on siin tehtud, et siia nad siis tulevad. Ja topikud on, siin on veel ka üks selline asi nagu topik ja topikud, mul ei ole praegu mitte ühtegi, aga topikud on siis sellised asjad, kus mul võimaldab, et ma teen midagi valmis ja lasen siis teistel sinna midagi juurde panna või rääkida või, et see on nagu avatud, siin on öeldud, et avatud kutse inimestele, kes tahaksid kasutada materjali ja nii edasi, et midagi koostöös teha, et seda ma proovinud ei ole. Nii et minu mõelest täiesti igati lihtne ja tore keskkond kasutamiseks, et kes jõudis nüüd ka midagi siin äkki kaasa proovida või tekis mingeid mõtteid, kuidas seda võiks kasutada, seda sama keskkonda. Et või olete te kasutanud mingisugust analoogset keskkonda sellise
pildi jutustuste tegemiseks. Et no, et see annab tõesti kõike panna. Et no, mõnes mõttes võib öelda, et, no, et peagu nagu tavaline PowerPoint, aga just no, et see kõik see peale lugemise võimalus ja hiljem ka muidugi jagamise võimalus. Et mul on siin üks peti oma praegu, siis on võimalik seda ka pärast väga edukalt jagada, et ma saaks kohe ta panna kuugi oma Facebooki või kuugi üles panna või siis ma saan ka siis selle vistutamiskoodi, embed-koodi, mille ma saan oma blogisse näiteks panna ja nii edasi, nii et, no, et sellised võimalused on ka veel olemas. Nii, aga teie kommentaarid nüüd, kuidas tundub? Mul hakkas siin üks minuse juba peale, jah, just, et Heiki kirjutas privaatselt praegu, aga ma loen selle ette, et siis kuulevad teised ka, et tegelikult on tõesti ka PowerPointil on ju peale lugemise võimalus olemas ja see unustatakse nii tihti ära, et PowerPoint, kui mul on siin see sama esitlus lahti, siis kui ma võtaksin siin insert, siis siin on samamoodi, et audio ja ma saaksin peale lugeda slaididele või siis ma lausa paneksin kust alt ma seda nüüd sain. Nüüd peate mind natuke aitama. Slideshow ja siin on ka või kood slideshow ja siis ma saaks samamoodi salvestada ja lugeda peale. Et muide seda ei tea ka paljud õpetajad, et, no, et tegelikult on selline võimalus, et PowerPoint ise lubab. Aga ma tean, et päris paljudes koolides näiteks PowerPoint ei ole ja siis on see muidugi keerulisem. Ja teine asi veel, et miks need sellised erinevad keskkonnad on alati head, et arvestades õpilastega ja sellega, kus maailmas nemad elama hakkavad, siis üks selline väike kogemus jälle kätte anda, et palun proovige mõnes teises keskkonnas hakkama saada ja vaadake, mis juhtub, et kas teil õnnestub seal see asi ära teha, et see loogika ja kõik nii edasi, et me peame sellega ka arvestama, et, no, et mingisuguseid asju õpetama põhjalikumalt, kus nad tõesti hakkama saavad ja teavad, kuidas see on, ja mingisugused asjad, et no, nad peavad aru saama põhimõtetest. No, et kuidas midagi teha. Nii et, no, et selles mõttes tundub igati kasulik keskkond, mida täiesti võiks kasutada. Ja vaadake nüüd ka oma ainete seisukohalt, et äkki keegi on sinna juba mingisuguse laheda asja valmis teinud, mida saab kasutada. Et see on ka veel võimalus. Nii, aga vaatan, et ega küsimusi vist kommentaar oli, aga küsimusi praegu rohkem ei olnud, et läheme edasi. Ja vaatame seda teist keskkonda, mille kohta Tuuli tegi juhendi. Lähen uuesti kooliellu töövahendite alla ja teine on siis Cliptomize. Ja Cliptomize on siis keskkond, mis võimaldab e-raamatuid teha. Ja tegelikult no, selliseid e-raamatute keskkondi on ka jällegi üsna üks jagu koolielus, et kui hakata siit otsima, siis neid on päris palju, aga missugune jälle see hea on, kui õpilased ise hakkavad katsetama, siis, no, siis nad lõpuks ei oskagi valida. No, et kui ma siit võtan nüüd lahti e-raamat, siis näete, siin on päris palju erinevaid, küll suurematele, väiksematele. Cliptomize mulle tundub sellise keskkonnana, mis sobib nüüd väga erinevatele vanuserühmadele jällegi. Ja võtsin siin lahti nüüd sisse logimata vaate ja siit, kui ma siis hakkan samamoodi, ma saan hakata neid asju otsima, et kui ma siia kategooriate alla lähen, näiteks school ja work, näiteks otsin midagi siit, vaatame, kas on tehtud mingisuguseid raamatuid mingisuguste asjade kohta, siis no näete, siin on küll tehtud Henry Fordist on tehtud raamat ja millest kõigest. Ja nad näevad noh, päris sellised ilusad välja, nagu päris. Et, no, et õpilastele väga meeldib teha, nende jaoks on tegelikult väga oluline see, et asi näeks välja ilus. No, siin on näiteks siis Rowlingu biograafia keegi on teinud. Ja siis kui ma teda siin lehitsen, siis on näha siin pildid pandud, tekstid pandud. Noh, nagu päris. Võibolla mulle ei õnnestunud praegu siin kõige paremat näidet leida, eks ole. Aga et on täiesti olemas erinevates kategooriates need asjad. Ja konto tegemine siin on siis nii, et ma pean klõpsama selle joini peale siin üleval. Join Cliptomize ja võimaldatakse mul siis kas Facebookiga see konto teha või siis siin klõpsan create account ja küsitakse eesnime, perekonnanime, meili aadressi
kaks korda salasõna ja huvitav, et nemad on nagu väga huvitatud sellest, et kas nendele logivad sisse siis kontot teevad mehed või naised. Nii et ma ei tea, mida nad selle teadmisega pärast peale hakkavad, juhu nad midagi uurivad. Nii et no, et seda on siis vaja teha ja samamoodi tuleb siis postkasti meil, kus on kinnituslink sees. Mina proovisin selle ära, selle asja ja logisin juba sisse. Seal siis natukene veel taheti, et ma seal oma profiili ja ma ei tea, valiks profiili pilte ja midagi ja nii edasi. Aga raamatu tegemine siis ise, lähen siia oma nime peale ja create clipbook, valin selle ära ja siis ta on lihtsalt klõpsema start. Nii ja nüüd siis oli, on siin ka neid võimalusi oli siis üks jagu. Et kõigepealt on siis mulle esimene kaas ja siis neljas on siis tagumine, et ma võin tegeleda siis kõigepealt sellega, et ma kujundan ära oma kaane, noh, panen näiteks mingi backgroundi paika, siin antakse mulle siis, võt siin on nüüd tõesti, et jälle kohati võib sattuda nagu liiksesse sellise hasarti, et oi, et 88 backgroundi, et ma tean, kuidas õpilased võivad kulutada mingisuguse ühe pildi valimisele, noh, pool elu. Sellega, no näete kui ilus, noh, mingid Juhan Liivi luuletused siia näiteks veel panna. Või siis tagakaane, noh, võin siis kujundada, kas siis valin noh, mingi sarnase pildi näiteks või natukene teissuguse. Mul oli üks ja natuke ühtemoodi, natukene teissmoodi. Nii. Ja siis nüüd need vahelehed, nendega on nüüd samamoodi, et ma võin panna nagu paika endab siis selle tausta kõikepealt. Ma peaks muidugi jääma nüüd ühe malli juurde, et olen nüüd see hea maitsega, aga ma võib-olla nii ei tahagi siin praegu olla. Ja siis siit ülevalt on siis võimalik panna, et ma panen pildi. Siin on mul juba mingisugused pildid on mul juba üles laetud ja siis näete, et ta annab teile ka sellise vaba ruumi, et ütleb, et mul on 100 megabaiti ruumi, 4 ma olen juba suutnud siin 5 pildiga ära kulutada. Ja ma võin noh, alati neid ka ära kustutada, et kui mul on raamat valmis, et ma olen ta näiteks PDF-is alla laadinud, et siis ma saan sealt selle võtta. Ja mul on siit ühest inglise koolist on mõned pildid, nii panen siia nüüd näiteks ühe pildi, siis ma saan seda ka vabalt siin suurendada, tõsta sinna kui tahan, natukene pöörata võib-olla teda viltu, nii et vahetada, võib-olla kropp, kui ta mulle mingis osas ei sobi, et tahan mingi osa siit välja lõigata, okei, okay. Siis saab ka siis teda dubleerida, panna mitu korda ja kui mul on mitu pilti, saan neid nihutada ette poole ja tahab poole, nii et noh, et igast asju ja siis saab siia ka panna veel, et ma panen talle näiteks mingisuguse, et ta on roundid selliste ümarate nurkadega. Või ja siin on veel mingid, ma ei tea, mis asja, no võimalus üli palju. Ma küll ei tea, mida see seepia mul tegi praegu. See pilt ise kaudune. Nii, järgmine siis on tekst. See on siis kirjutamise koht. Et siia ma peaksin siis hakkama kirjutama. Siia tuleb minu jutt. Ma võin ka muidugi teha niimoodi, et ta mul kusagil enne valmis kirjutatud ja siis ma ta kopeerin kuhugi ja kusagilt näiteks, et selle siis lõpus kujundan nagu selle raamatu, aga no seda saab ka nii teha, et ma vaikselt teen ja siis jälle midagi kirjutan juurde ja vaatan, et niimoodi järjest teen. Nii, ja siis video, see on ka võimalik panna tegelikult video, et siin on YouTube või Vimeo video aadress, nii et kui mul on olemas siis mingisugune selline video, ma saan ka selle siia panna, aga kui ma selle raamatu näiteks pärast PDF-ina alla laen, siis noh, video muidugi ei mängi, et seda ei ole võimalik teha. Siis nüüd, kui ma tahaksin siia teha uued lehed, siis on võimalik mul siit kohe siis lisada nende lehtede pealt, et lisa juurde ja nüüd ta küsin mul kahte asja, kas ma tahan teha koopia või ma sest tahan täiesti tühja leha teha. Ot siin nüüd peab mõtlema selle peale, et kui on mul valitud mingid väga ilusad taustad ja nagu see asi kõik hästi paika pandud, et siis võib-olla noh, tasub mul teha koopia, et ma teen koopia ja siis mul jääb noh, jälle niimoodi, et nad jäävad nagu sarnased, eks ole. Aga kui mul on lihtsalt need valged, siis ma võin ka lihtsalt lisada, et nüüd ma peaks muidugi selle siit ära kustutama ja noh, mingi muu pildi näiteks panen. Nii et noh, et lehtede tegemine siis käib nii. Ja siin üleval siia ma peaks panema talle siis veel pealkirja, noh ma panen siis, et näiteks UK kool ja siis määrama kategooriade kõike saan muud teha. Ja siis preview vaates saame seda asja vaadata. Noh, raamatud alati näevad niimoodi ilusad välja, eks ole, visuaalselt väga ilusad.
ja õpilastele väga meeldib. Ja kui asi on valmis, siis on salvestada. Ja siis on niimoodi, et praegu ta on siis mul private, see tähendab, et privaatne ainult mina näen, ma saan ka siis, kui on tõesti hea raamat, et panengi üles. Ja võt, siin on siis võimalik see download. Ja siin ta ütleb, et see on siis praegu beta formaadis, et ma ei teagi, mis mul huvitav siis välja tuleb. Väga tihti on just see, et nendes tasuta variantides on, et ma ei saa seda raamatut pärast kuidagi kätte, et seal keskkonnas ta küll mängib, aga vaatame, kuidas ta mul siis tuli. Noh, PDF-ina. Noh, kuulge, ma üldse ei viriseks. Tõesti arvestatav asi ju. Et arvestades, kui palju siin meil igasuguseid neid tausta ja muid pilte on, eks ole siis selline, noh, mingisuguse väikse õppematerjaliga annab niimoodi kujundada ja paika panna, et lihtsalt ja mugavalt. Nii, et mis, Heiki ütleb, et mis peaks olema nüüd siis õige termin selle kohta, et kas ta on e-raamat või on ta hoopis mingi klippbook või et me võtame, kui me võtame need e-raamatu standardid, sa Heiki mõtled neid puube ja kõiki neid asju või? Et ega meil jahvist ei ole terminit ja noh, eesti keel me peame need asjad ise tekitama, et me nimetame kõiki neid e-raamatuteks ja pärast on üsna keeruline aru saada, et mida me siis tegelikult mõtleme, eks ole. Et mina kutsuks seda praegu e-raamatuna, sest noh, umbes selline ta mul siin välja paistab või noh, inimesed sellisel viisil ette teda kujutavad. Aga kuidas tundus, eks ole, on ju lihtne teha seda, et ei mitte midagi keerulist. Et ma ei tea, kas keegi jõudis katsetada ka. Aha, Heiki vaatas, et ei ole flashformingus. See on hea. Kõik need jaavad ja flashid on viimasel ajal vist tekitavad ainult peavalu. Munaali raamat. Väga armas raamat. Et noh, kõik annab teha see loomise asi selle kohta öeldakse, et seda peaks tänapäeva koolis nagu palju rohkem tegema. Ja PDF-ina, ega seal sellist hea flippi, mis enam ei kao, siis ta ongi selline PDF-dokument, aga ma tean, et päris paljud tahavad saada, et nende jaoks on kõige usaldusväärsem, et kui noh, ütleme õpilane teeb mingisuguse töö, kus ta uurib oma suguvõsa või käib seal metsas ja korjab erinevaid taimi või pildistab mingisuguseid, noh, teeb näiteks mingisugust protsessist sellise õpperaamatu, et siis väga tihti tahetakse, et oi, et aga saaks selle ikka kuidagi paberil ka veel välja printida ja kuugi panna. Et kui kusagilt veebist asja sellisel viisil kätte saab, et ta on nagu enam vähem korraliku kvaliteediga, siis on see üsna hea asi. Sest et noh, et paraku ma arvan, et teil kõigil on midagi kusagilt veebist ära kadunud, siis see keskkond enam ei tööta. Ja kui keskkond enam ei tööta, siis see, teie kõik need asjad on ka sealt kadunud, et seda juhtub ikka. Nii, Siim juba ütleb, et ta on kohe valmis rääkima teile, kuidas PDF-i saab siis e-pubis konverteerida. Et Siim võite panna kohe siia chati mõne hea, kas te kasutate selleks mõnda keskkonda või mõnda programmi, et millega te siis konverteerite kohe selleks e-pubiks. Et ma kujutan ette, et see tuleb päris paljudel kasulik. Kuigi no mina kasutan oma lugeris nii seda mõlemad versioonid töötavad ilusti, et PDF-i saab lugeda ja siis seda teist versiooni ka. PDF küll jah, teinekord ei ole võibolla nii kiire ja teinekord kipub mu luger kinni jooksma. No nii, siis näete, saate sellest oma lugerisse ka veel õpikud teha. Nii, aga vaatame edasi, et Cliptomize on teile siis tutvustatud ja osad jõudsid kindlasti ka seda proovida, aga vaatame korra siis ka nüüd hoopis lähme ühtes teise maailma. Nüüd lähme, ma ei tea, kuidas teile meeldivad koomiksid. Et kui eestlased räägivad koomiksitest, siis nende puhul kipub asi olema niimoodi, et nad mõtlevad, noh, mingisugune laste värk kindlasti on. Et noh, et mis nende koomiksitega ikka teha? Aga tegelikult teatud kultuurides on koomiksitel väga tõsine koht, et võtame näiteks prantsuse kultuuriruumis, et seal loevad täiskasvanud mehed ka hea meelega koomikseid. Ma ei tea, kuidas teiega on, et kas te loete mõnikord koomikseid?
Nii. Ja no võt just ikka, eks ole, et koomiksid ikka loetakse. Ja koomiksite kaudu muide on selline lugu, et koomiksite kaudu on väga tore õppida. Ja koomiksiga on võimalik väga selgeks teha, kas inimene on asjast aru saanud või ei ole asjast aru saanud. Võtame igasugused, näiteks võõrkeeltes igasugused keelekonstruktsioonid ja sellised asjad. Et koomiksis on vaja väga nappide vahenditega midagi ära öelda. Ja see teebki selle asja kohati isegi, no ma ei taha öelda võrdväärseks, aga no, võib-olla samaväärseks natukene siis näiteks igasuguste ideekaartidega. Ja koomiksi keskkonnale on siis meil ka juhendi teinud, võt vaatame kohe, Katri Nuurman tegi. Ja nüüd te võite otsida välja siis oma nutiseadmed. Et nimelt on olemas siis tema tegi juhendi siis Comic Strip Creatorile. On olemas siis nii Androidile kui ka iOSile koomiksid tegemise keskkonnana. Ja noh, neid on muidugi rohkem, aga mis siis on nagu selle keskkonna plussid? Mina olen õpilastega päris palju koomiksid teinud ja millega mina tavaliselt jään hätta sellega, et kui nemad hakkavad koomiksid tegema, siis sinna kujundamisesse nemad ära kaovad ja teksti nime enamasti ei jõuagi. Näiteks vene keele õpetajaga olen teine kord teinud ja siis see kirjutamine on see kõige viimane asi, sest et kõik see aur kulub kogu selle muu asjadele ära. Siin on aga olukord väga lihtsaks tehtud. Midagi joonistada ma ise enesest ei saa. Et siin on praegu mul näha nüüd kaks pilti. Ma saan ka valida, et mu koomiks on ühe pildiline, siis ma klõpsasin lihtsalt ühe peal. Kahe peal on siis kaks ja kolme peal on kolm. Nii. Ja kui ma nüüd, no ma võtan praegu kaks pilti, siis edasi sellele 1, 2, 3 sellele järgneb pintsel. Ja pintsliga juhtub nüüd selline asja, et vahetuvad mul need tegelaskujud siin peal. Et ma saan nagu vaadata, kes mul siin siis parasegu rääkima hakkavad. Ja kui ma olen siis välja valinud, et kes eks nende ja see asjakirja püsime, et tegelikult ja siin ilusti töötavad, et ei ole sellega probleeme. Nii, hopski. Nii, ja nüüd on mul see siis ka olemas. Ja kui mul on siis need tekstid pandud, siis kui ma klõpsan selle luubi peale, siis ma jõuan tagasi, et nüüd mul on siis nagu esimene siin tehtud, see on teisega teha. Ja nüüd siin need all, need nüüd kaks see fotoaparaadi mooni nupp. See mitte ei tähenda seda, et ma saan nüüd kui ma selle peal klõpsan, siis tehakse minu koomiksist pilt ja see salvestatakse siis minu fotode alla. Ja noh, see on nagu selles mõttes hea, et ma saan ta pärast siis noh, jõttekeene, kas kuugi lisada mingisugusele oma tööle või noh, seda siis nagu kusagil edasi kasutada mingisugus järgmises etapis juba. Et ma võin ka need pildid teha näiteks üks saaval ja siis tõstan ta hoopis kusagil mingi teise appiga näiteks kokku. Ja see viimane, mis siis on jagamise märk, see on siis selline, et noh, muidugi kui ka sai hea asi valmis otse Facebooki või otse Twitterisse, et nagu kiirelt üles. Et võt selline, niimoodi ta nägi nüüd välja iPadiga, ma ei tea, kas ta Androidiga näeb natuke teistmoodi välja, et väga tihti on, ma ei tea, kas keegi jõudis endale Androidi tõmmata. Nii öö on, aga kas õ ka on, me proovime selle, kas õ ka on. Nii, võtame siis siit. Nii. Ja vaatame, kas tuleb, no, ma arvan, et tuleb ikka. Ruunu on ka. Nii. No, tuli. Mm-hmm. Nii, siin proovis Androidis, toimib hästi. Mm-hmm. Aha, no võtta, jah, mingid sellised väiksed agad võivad alati olla, aga noh, mul on tunne, et kui ma seda vaatsin algus, ma mõtlesin, no, et see on nagu liiga lihtne, et ma ei tea, kas sellist annab üldse kasutada. Aga noh, tegelikult jälle, kui võtta selle lihtsuse pärast, et lihtsad või noh, toredad ja head asjad ongi lihtsad, et lihtsus ongi see geniaalsus.
et siis selle võrra on minu mõelest tegemist igati hea asjaga. Ja kui me räägime koomiksist kui sellest, et ma tahan lihtsalt nagu mingisugust dialoogi või vestust sinna panna või kiirelt midagi ära öelda, siis sellel puhul ta soovib kindlasti ja või mingite emotsioonide puhul. No mingid sellised inimese õpetuse ja psühholoogia asjad peaks minu mõelest eriti hästi sobima, sest siin on ju need, noh, ütleme need inimesed on siin peal, eks ole, et siin on nagu see dialoogi vormis. Kuigi siin oli ka kusagil, ma nüüd tegelikult sain nagu muuta seda, et siin ei ole vist kedagi ka, kas seda ei olnud. Ja kui ma sain vahepeal, et teda üldse siin peal ei olnud. Aga ma ei mäleta enam, kuidas. Vahepeal oli nagu üks. No praegu ei lähe, praegu nüüd ma olen enda siin juba ära sõdinud selle asja. Reklaamid ka üles. Te mõtlete praegu, mis mul siin see üleval, see kalkulaator for iPad Free seda reklaami või? Et kuna ma jagan oma ekraani, siis sellepärast ta seda praegu näitab, et jah, et see häiriv reklaam, võt nende tasuta appide puhul ma pean ikkagi arvestama, et need asjad mul ette tulevad, et siin ei ole midagi teha. Aga noh, ta on see reklaam praegusel hetkel on jah, mul üsna väike muidugi ja ei ole ka midagi hullu, et noh, et erinevatel. Kui pildistada? Noh, võt, selle proovime kohe ära vaatame. Minu mõelest siis ta küll ei pannud reklaami peale. Siis jäi ikkagi ainult pilt. Aga ma vaatan kohe. Fotode alla, kuhu ta läks. Nii. Näete, siis on ikkagi jääb ainult, näete, selline ilus. Natuke tekst on küll võibolla selline, ei ole väga hästi loetav. Mul on kogugi punkt sinna ette kuidagi sattunud. Aga reklaami ei läinud nii, et selles mõttes on hea. Ja jah, tundub, et kirjavahe märkidega, et keegi kirjutas, et läks hüüumärk, läks ette, mul läks punkt ette. Aga ma muidugi ei tea, võibolla ma kogematega kirjutasin kiiruga siin. Nii, aga no näete, selline üks jälle äppi ja neid on päris palju ja tegelikult neid selliseid koomiksi tegemise omi on ka päris üks ta jagu. Nii, aga ma nüüd lõpetan ekraani jagamise ära. Nii, hopsti. Ja lähme siis ühe vahendi juurde veel, et mõned said juba katsetada seda koomiksi asja. Teised saavad hiljem proovida, aga üks töövahend on mul teile siis veel näidata ja see on siis Tarsia. Ma ei tea, kui tuttav on teile selline asi nagu Tarsia üldse. Et panen korra siin ette oma selle esitluse, et teile näidata, sest siin esitluses on, tegin ühe sellise väikse pildi, panin siia. Nii, nüüd oleks nüüd algusest peagu. Et kas keegi on puutunud kokku? Nii, no näete, siin sai hea idee, et teeb nüüd koomiksi hoopis nutiseadmega just. Ja see nähtavasti, see ei võta ka eriti palju ruumi, nii et see on selles mõttes mugav. Nii, aga Tarsia. Minu jaoks oli see mõiste üsna võõras. Aga kuidas teie jaoks? Kas olete kokku puutunud? Sellise asjaga nagu seda on Tarsia. Nii, panin teile praegu ette. Aha, näete, Erika ütleb, et on ise teinud seda ja on. Nii, ja kuidas te olete lihtsalt ise joonistanud ja siis lõiganud, jah? Et asja mõte siis on, kes ei ole kokku puutunud, on siis see, et see on nagu mõnes mõttes nagu pusle. Aga siin tuleb nagu kokku nii, et 2+3 on 5, et see tehe on siis ühe külje peal, vastus on teise külje peal või siin on mul pandud näiteks Tamsaare, tema eluaastad, 2 ruudus, 4, 27 jagatud 3-ga, 9, alfa, siis on siin mingisugused ruutjuured, siis on pilte olen pannud, Läti pealin Riia, no ma üritsin teha kohe nii, et kõik oleks näha, mida sinna annab panna. Kes elab metsa sees, mingisugused sõnad, H2O, vesi, külmale maale, Eduard Vilde, et ühesõnaga see on täiesti, kui mina koolis oma õpetajatele näitsin, see ma tüksid küll, et et see on küll igas aines on nagu kasutatud ja kasutatav. Ja eks ta ole mõnes mõttes jah selline mängimiseks ja nii edasi, aga alati on...
ümbrik on, tuleb välja võtta ja sinna need asjad panna. No nii, sorry, on H2O, võtta ei ole geeni. Ma lihtsalt tahtsin näidata, et ala indeksid saab teha, sellepärast see on see, miks geenikud alati ütlevad, et kus seal niimoodi, et jälle nii alt programm mitte midagi mingeid sümboleid teha ei saa. Nii et, no, et selliseid mänge siis ei peagi tegema niimoodi ise, et ma hakkan joonistan need kolmnurgad endal kusagil vöödi, siis hakkan seal kusagil kujundama, vaid selleks on olemas oma programmid. Ja minul on see programm alla laetud, teie saate selle koolielust, kui te võtate siis siit alt näete linki tarsja, siis siin on see rohelise nupu pealt on see alla laadimine, aga mul on ta arvutus juba olemas. Ja võtan ta korra lahti. Nii, siin ta hakkab mind kohe õpetama, selle ma panen kinni. Ja nüüd on siis esimene asi, ma pean valima välja, missuguse ma tahan teha. Et siin on neid kujundeid on hästi palju, et mina näitsin ühte siis kolmnurka, siis on siin näete 24 selline heksa, mis on heksagonaali, siis ütleme pusle ja nii edasi erinevaid, siis rombikujulisi ja igasuguseid. Küll on ovaale ja nii edasi. Aga lisaks sellele, et siis on siin standard, siis on siin ka extendid. Ja võt see extendid tähendab nüüd seda, et kui mu selles standardis on nüüd panete tähele, et mõned küljed on tühjad ja kui õpilane hakkab seda kokku panema, siis ta teab kohe nurgata, ütleb kohe ära, et aha, see peab jääma nurka, sest see on tühi. Siis kui te tahate olla ikkagi eriti õel, siis võib ka täita ära need osad. Ja sellisel juhul ma valin siis selle extendidi. Siis on võimalik siin teha dominomängu. Ja siis on, ma ei tea, mingid follow me kaarte ja nii edasi, nii et noh, et siin on neid võimalusi palju. No ma võtan praegu selle standardi, ma võtan siis näiteks hoopis selle rombikujulise. Ja valin okei, nii. Ja kuidas see töö siis pihta hakkab? Töö hakkab siis pihta selliselt, et mul on siin olemas siis need kohad, kuhu ma saan kirjutada. Noh, ma kirjutan siia siis kohe näiteks 2+3. On ja siia panen 5. Nii sain nüüd esimese asja tehtud. Ja siin paremal pool on mul siis näha 1, 2, 3, 4. Vot siin on nüüd kõik need siis need nagu need, no, need küsimused. Nii. Ja kui ma nüüd siis võtan siit number 2 näiteks, siis ma saan hakata siia siis järgmist sisestama, eks ole. Niimoodi, et kõigepealt ma pean hakkama neid asju sisestama. Ja noh, ta võib olla puhtalt tekstiline, et noh, et näiteks, et panen siin mingisuguseid, hakkan näiteks, noh, ma ei tea, liitsõnu õpetama, panen tugi, tool ja ta peab hoopis neid asju hakkama, eks ole, üles otsima või siis mingisuguseid, ma ei tea, inglise keelseid, go, went, gone on minema. Aga siin nüüd on üks halb asi, mis jääb, et kui ma panen nagu mitu sõna, siis ta neid sõnavahesid millegi pärast jätta ei taha. Et see on siin üks väike vigaga. Aga lisaks sellele, et kui mul on siin üleval näha standard, siis kui ma võtan selle presentation, ot siis no nüüd juba peaksid kõik matemaatikud ja kõik need suurte sümbolite armastajad juba hakkama kergelt ärisemast. Vaadake, mis siia kõik tuleb. Et siin on noh, jagamismärgid ja igasugused nooled, ma ei tea, mida nendega tehakse, mingid ulgad ja tähed, näete, kõik kreeka tähed on olemas. Ja siis on võimalik ka panna, ütleme, et kui mul on vaja mingis murdudega asja panna, siis ma saan ka seda panna, et noh, 2/4 või ma ei tea, mis asjad seal kõik on ja nii edasi ja siis ta näeb välja selline. Just nagu valemeerate redaktor täiesti ja ma lasin seda katsetada ühel gümnaasiumi õpilasel, kuna ma ütlesin, et minu jaoks on see nagu juba iina keel, siis tema katsetas ja ütles, et see on täiesti võrdväärne selle Microsofti equationiga. Et no, et kõik need samad asjad, mida sai teha seal, et saab siin ka. Ja siis kui ma lähen siia veel kontenti alla, no siis näete, mis siit veel tuleb, ma ei tea, mis asjad, mingid funksioonid ja... No ma ei tea, siin matemaatikud vist oli natuke, no nemad võivad siin juba, ma käin nad lihtsalt läbi, et te näete need, eks ole, mis asjad siin kõik on. Et kõik see suurepärane asi, mis matemaatikud on välja mõelnud, aga mida kahjuks ükski arvuti eriti süüa ei taha. Need isegi näete, siinused, koosinused, tangentsid. No näete, kes seal juba ütleb maatriks ja integraal ja eksponendid ja no ma ei tea. No see on juba kaugelt, pii on ka olemas kõik siin. Nii et, no, et ütleme, et kui on vaja just selliseid matemaatilisi valemeid või kõiki muid asju panna sisestada ja näiteks isegi kui ofisit ei ole, miks mitte sellega natukene ka õpilastele seda õpetada.
Nii, ja siis üks asi, mida saab siin veel panna, on siia annab panna ka pilte. Tähendab, et kui ma lähen nüüd jälle siia standard vaatesse ja klõpsan insert image, siis mul on võimalik siia panna näiteks, noh, ma võtangi siis nüüd näiteks sinilille pildi, mul on siin pilt ja kirjutan siia sinilill. Nii et mul võivad ka olla siis tas mingisugust puud, mingid tööriistad, noh, ma võin ka täiesti mingite selliste asjade peale minna. Ja kui ma olen siis kõik selle nüüd siin sisestanud, mina ei hakka siin praegu seda kõike sisestama, siis järgmine vaade on tabelivaate. Tabelivaates ma näen nagu väga ilusti ära, et noh, ma ei pea siin hakkama nüüd siin kerima, vaid ma näen nüüd, et kas ma olen siis selle pannud õigesti. Keegi seal just mul soovitas, et panna alakriips selle Go and Gunile, et see peaks selle, ma ei hakka praegu aega kulutama, et seda kontrollida, kas see niimoodi töötab. Et näete, siin on täpselt need asjad näha. Siis on mul olemas siin output. Vot see on nüüd see osa, mis ma pean siis välja printima. Nii, ja siin see ei ole nüüd kohe lahendusega, vaid see võib ka mul õpilane ise selle välja lõigata, siis ma ei pea hakkama kulutama oma kääre ja oma aega. Ma saan teha suure, nii et ta on eks ole kolm tükki lehe peal, ekstra suure, üks on lehe peal, siis nad panevad näiteks hakkavad seina peal kusagil kokku panema. Või siis lihtsustatud variandi ka. Nii, täpi tähti tegi ka täiesti minu mõelest, ei ole mingit probleemi. Võime ka pärast kohe proovida igaks. Siis solution on see, mis õpetaja printib enda jaoks välja. See on nüüd see, kuhu ta paneb selle endal mapi vahele, paneb kirja, et see on see, et kui õpilast on paika pannud, siis on võimalik ära panna. Ja siis on siin üks tore asi veel, backside. Nimelt on võimalik ka panna tagumistele slaididele mingisugune märksõna, et kujutame ette, et te teete neid mänge rohkem. Ja siis teil on pärast, kus te aru saate, lähevad need ümbrikud või mingid asjad korras asja, kust ma tean, mis on. Ja siis te panete sinna juba ära mingi mõtlete oma süsteemi välja, et noh, näiteks seal mingi teema 1-1 ja see mäng. Et siis on kõikidel nendel tükkidel on teada, et mis ta on. Nii, aga inputil näete see backside on siin. Backside, kui ma tahan seda kujundada, siis näiteks kui ma nüüd tahaks, et kõikidel tükkidel oleks taga näiteks varsakabi, et see on minu märk. Vaatame kohe, kuidas see backside välja näeb. Näete, kõigil nendel tükkidel on siis taga varsakabi. Nii, et kui mul nüüd midagi siin kaduma läheb, siis need asjad on kõik olemas. Nii pidin inputi puhul katsetama veel, et kuidas nende näete, kõik lähevad ilusti. Nii, ja paneme siis, näete, ala kriipsuga proovisin praegu ja vaatame, kas läheb kontroll. Nii, ja vaatame korra näiteks solutioni pealt. Ala kriipsuda jätsi ikkagi siia näha, et seda ta päris ära ei võtnud, aga vähemalt siis on võib-olla arusaadavam see tekst. Nii, ja kui ma olen siis selle asja valmis saanud, kõik niimoodi ära kujundanud, siis on mul ka võimalik siit ka veel, ma ei näidanud, et kui lahendusel simplified, et ma võin ka lihtsustatud versiooni teha, et nii nagu siin selle outputi puhul sai selle lihtsustatud, nii ka siis ma võin siit, et noh, et ütlen, mul on õpilasi, kes võib-olla nii tugevad ei ole, ma teen mõne lihtsama mängu ka. Aga muidugi meil koolis läks asi selleks, et ega nüüd õpetajad küll oma aega sellise mängu peale ei kuluta selle tegemisele peale. Aga jagati siis õpilaste vahel ära, et õpilased tulid arvuti klassi, programm on meil arvutites juba alla laetud ja nende ülesanne oli siis hakata selle abil siis mänge tegema. Ja hiljem siis välja printimine, noh näete, siin printeri nupp on olemas, ma saan printida täpselt seda lehte, kus ma olen praegu, ma olen solutioni peal, siis ma printin seda, kui on vaja mul seda, et hakkavad lahti lõikama, siis ma printin seda. Ja samas ma saan selle ilusti endal ka ära salvestada seda faili, pärast muuta kõike seda teha, et ma ei pea ka ükskord valmis saama. Nii, nüüd oli, nägin siin, et tuli küsimus, et kas tahklites on ka võimalik. Võt ma arvan, et see on üsna vana programm, et seda tahklites ei ole, et kui ma nüüd võtan, siis näete 2003 kuni 2010. Et tegelikult on tegemist sellise väikse dinosaurusega selles nutimaailma mõistes, aga noh, ma arvan, et samas see väärtus, mis tal jälle nagu on, et kõik need matemaatilised sümbolid ja edasi, et noh, siis ongi hea, kui asjad on mitmekesised, nii et oma, no just dinosaurused on armsad ja väärtuslikud, et oma arvutisse saate selle kindlasti tõmmata, ka koolis kuugi arvutiklassidesse või läpakatesse saate tõmmata. Minu mõelest meil nad said seda lausata kuidagi teha tsentraalselt, et ei olnud midagi hullu,
Ja siis tahvlites jah, paraku seda ei ole, sest et selle siis selle programmi leidis Katrin Soika ja tema kammis päris palju asju läbi ja tema alati vaatab ka seda tahvlite varianti, aga noh, ta ütleme, ta sellist vabavaralist midagi paremat ei leidnud kui see. Nii et noh, minu meelest täiesti suurepärane leid, mida saab ühel või teisel viisil ära kasutada. Et läbi selliste mängude ja läbi selliste tegemiste õpitakse väga palju, et, no, et mingist asjad kokku panna, et miks mitte, et ma tean, et ta täiskasvanud hea meelega mängivad. No nii, aga neli vahendit meil praegu oli, see oli praegu viimane, on teil küsimusi kas selle või mõne mõningate eelnevate kohta, mis teile tundus täna sellisema kõige põnevama vahendina, et panen korra tuletuseks, meeldetuletuseks ette, et meil oli siis see UTL Story, Cliptomize, Comic Strip ja Tarsia, et mida te arvate, et mida te tulevikus kasutama hakkate. Mm-hmm. Kaja arvab, et tema hakkab Tarsiat kasutama. Mm-hmm. No näete, teised ka. No, see on suurepärane, et iga üks on midagi siit leidnud, et mõte, et mulle meeldib kalati mõelda, et meil saavad siin kohal olla inimesed lasteaiast kuni siis ülikooli lõpuni välja kõikidest haridusasutustest ja ikka midagi põnevat saada. Nii, aga suur tänu teile täna seest. Loodan, et leidsite palju huvitavaid mõtteid. Aitäh, et jagasite oma mõtteid ja mõtlesite kaasa ja tegutsesite. Ja kindlasti kohtume juba siis veebruarikuu töövahendite osas. Üks asi küll veel kutsun teid veel üles, et mul tuleb sel nädalal tõsine selline veebiseminaride nädal, et ka kolmapäeval on meil päris põnev veebiseminar, kus me räägime sellisest asjast nagu õpetajavaba tund ja muna õpetab kana. Kahest õpiloost, mida me kutsume katsetama, et teeme sellise väikse, noh, ütleme, koolituse vormis, mille puhul anname isegi välja tõendi 10 tunni peale võimaluse õpetajatel siis koostöös katsetada ühte sellist põnevat õpilugu, et muuta natukene oma õpetamist. Nii et ootan siis kõiki sinna ja ma tean ka, et eelmisel nädalal see õnnetu webiseminar, mis tehniliste põhjustel siin ära jäi muna osas, et ka see tuleb kordamisele, nii et kõik õhtud on meil sisustatud, et põnevust jätkuks. Aga suur tänu kõigile, ilusat õhtut ja kohtume jälle!